nagbanda in Rasul sallallahu alayhi wasallam, bunnal tuud in manga tau biya' ini kahalan, amuna in manga tau mangi'. Bukun hisiyu bang hisiyu in nagbayta', Rasul sallallahu alayhi wasallam in nagbayta', manga tau mangi', in manga tau biya' ini in hinang nila. Amu in magdara bichara. Magdara bichara manga kataw-taymanghuran. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, duwa in hadis biyayta' niya. Dayn kan Hudhayfah. In panagnaan niya tu, لا يدخل الجنة نمام. Di' makasud pa lawm surga' in nammam, magdarara bichara, magpipitna-pitna. In nammam, siya na ini in amu in yaun dayn duun humadir. Ha pagbichara-bichara, pag-imun-imun, pag-meeting-meeting, pag'ubus yadtu, dahun niya yadtu, in bichara yadtu, pakaibanan, in maksud, papaglingugun. Sampay pangari-ngarihan niya na sin puting. La ilaha illallah. Hambuuk bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا يدخل الجنة قتات. Magdarara pitna ra, di' makasud pa lawm surga' in qattat. In ini isab, amu in mangjajaga-jaga. Pag'ubus, dahun niya na isab in bichara kabtangan pakaibanan, ha supaya papaglinguhun, papagbantahun. Na, biya' ini in banda' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, tanda' sin ngi' niya manga kataw-taymanghuran. Hambuuk waktu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, limabay siya pa kubul, duwa kubul manga kataw-taymanghuran. In hadis nasabbut dayn kan Ibni Abbas radiyallahu anhuma, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بقبرين. Limabay in Rasul sallallahu alayhi wasallam ha duwa kubul. فقال عليه الصلاة والسلام, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إنهما ليعذبان. Bunnal tuud in duwa manusiya' ini tantu sisiksa'. La ilaha illallah. Sisiksa'. Na dayn di ha ini laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وما يعذبان في كبير. In pangarati sin duwa yadtu, manusiya' ini sisiksa', in hinang nila, hinang magaan. Bukun dusa dakula' in magpitna-pitna. Biya' da sin jaman taniyu biya' yaun ini, hangkan na biya' bang taniyu kitaun timaud in magpipitna-pitna biya' yan. Sabab in pangarati nila, in hinang ini, hinang magaan. Dayn ha sabab yadtu wayruun nila natinggalan. بلى إنه كبير. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, tantu in hinang pagpitna-pitna ini, magdara bichara, in ini bunnal tuud dusa dakula'. Dusa dakula' manga kataw-taymanghuran. Kita' taniyu na in manga hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' makasud pa lawm surga'. Na bang di' na makasud pa lawm surga', pakain na in lugal niya adlaw akhirat, tantu way na dugaing mangbukun harap pa api narka' jahannam. Amu in didtu in katan siksa' sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sin ngi' sin hinang ini. Na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in hinang ini tantu tuud hinang dakula'. Ampa piyasawa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hisiyu in duwa manusiya' ini, amu in sisiksa' ha lawm pakuburan. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, piyatarrang manga kataw-taymanghuran. Banda' sin ngi' subay tuud tinggalan in magdara bichara. Amu in maawn in paghiluhala', in pagbanta', in pagkalu. أما أحدهما فكان يمشي بالنميمة. In panagnaan kubul yadtu, amu in sisiksa' in lawm tau ha lawm niya, in kaawnan niya magpipitna-pitna, magdarara bichara, madtu mari. Pitna-pitna manga kataw-taymanghuran in hinang. وأما الآخر فكان لا يستتر من بوله. In kaawnan sin hikaruwa isab, amu in mag-ihi' biya' yan ha karandanan, di' magtampan, misan da awn manusiya'. Hambuuk riwayat, in hikaruwa yadtu, لا يستبرئ من بوله. Amu in di' magpanimud sin amu in pag-ihi' niya. Amu in anak ihi' yadtu manga kataw-taymanghuran, di' niya tu timurun. Magtuytuy mig. Na, in ini sabab kiyasiksa' ha manusiya' ha lawm pakuburan. Na amu yan manga kataw-taymanghuran in panagnaan yadtu kiyalabayan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sisiksa' ha lawm pakuburan. Amu in tau magpipitna-pitna. In ngi' niya manga kataw-taymanghuran. Sabab karna' in amu in kamudaratan niya, maawn in pagbanta. Maawn in pagbanta ha antara' sin manga bangsa Muslimin, sabab sin pagpitna-pitna niya. Na in ini subay tuud tinggalan sin kitaniyu manga kataw-taymanghuran, sabab in ini dayn ha manga dusa dakula', laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sisiksa', biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, piyatarrang niya, in tau magpipitna-pitna, tantu tuud sisiksa' ha lawm pakuburan. La ilaha illallah. Di' ta na kamusuyan manga kataw-taymanghuran. Sin amu in siksa', kiyarungugan taniyu na, ha manga kaguruhan taniyu. In kaawnan siksa' ha lawm pakuburan, حتى تختلف أضلاعه. Sampay amu in magliyu in gusuk sin manusiya', gipitun sin lupa' ha lawm pakuburan. La ilaha, in yadtu dayn ha siksa' ha lawm pakuburan yan manga kataw-taymanghuran. Hangkan na in Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, in kaawnan niya na bang siya pagkasabbutan sin kubul, magtangis tuud siya. Sampay mabasa' in pungut niya. In manga kasahabatan mainu-inu kaniya, "Ya Uthman, in agi kaniya, bang masabbut kaymu in surga', di' kaw magtangis. Bang masabbut kaymu in narka', di' kaw magtangis. Sumagawa' bang masabbut kaymu in kubul, magtangis kaw." Unu hangkan? Unu in biyayta' sin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu? لأني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Sabab laung niya bunnal tuud, diyungug ku in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda, القبر أول منزل من منازل الآخرة. In kubul, in yan panagnaan bay paghula', dayn ha manga bay paghula' ha adlaw akhirat, in kubul. فإن نجا منه فما بعده أيسر. Apabila in manusiya' nalappas na ha lawm kubul yan, in mapuas niya yadtu, labi na in luhay, magaan na. Allahu Akbar. وإن لم ينج منه فما بعده أشد. Sumagawa' apabila in manusiya' di' makapas, malappas dayn ha siksa' ha lawm pakuburan, in mapuas niya yan tantu labi pa pangsan, labi pa in kusug sin siksa' dayn sin kiyananaman niya ha lawm pakuburan. La ilaha illallah. Manga kataw-taymanghuran, landu' tuud mangi' in dusa pagpitna-pitna ini. Hangkan na hambuuk sahabat hi Ka'ab laung niya, اتقوا النميمة. Kabuga' kamu, anib kamu, hinang kamu taming, dayn ha amu in hinang magpitna-pitna ini. Sabab karna' فإن صاحبها لا يستريح من عذاب القبر. Sabab bunnal tuud in tau magpitna-pitna, magdarara bichara, mangjajaga-jaga sin kabtangan, pagusdahun niya madtu mari, hikapagbanta, hikasung sin paglingug, wayruun halihan niya yan dayn ha siksa' ha lawm pakuburan. La ilaha illallah. Wayruun halihan niya dayn ha siksa'. Siksaun siya sin Allah subhanahu wa ta'ala dum adlaw. Wayruun hugnaan sin siksa' kaniya ha lawm pakuburan. La ilaha illallah. نسأل الله السلامة والعافية. Hangkan na laung sin manga ulama, manga kataw-taymanghuran, لا يغرنك سكوت هذه القبور. Ayaw tuud kaw matipu sin kahinnuk sin pakuburan yan. Pagkukubulan, amuin wayruun karungugan mu, magsilawak, mag-ihul, magtangis pataas. Sabab, فما أكثر المغمومين فيها. Nakalandu' tuud in taud sin manusiya' nagkakarukkaan ha lawm pakuburan yan. Sin siksa' wayruun hugnaan, amuna suku' sin manga tau magpipitna-pitna, manga kataw-taymanghuran. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, sampay ngiyanan niya ini duwa bayhu' in tau magpipitna-pitna. Sabab karna' sipat ini sin manga tau munapik in magpipitna-pitna. Kitaa niyu in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ngi' iban lummi' sin tau magpipitna-pitna, hadis dayn kan Abi Hurairah radiyallahu anhu. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sabda niya pa manga sahabat niya, هل تدرون من شراركم؟ Kiyaingatan niyu ra ka bang hisiyu in tau mangi' dayn duun kaniyu? Laung sin manga kasahabatan, الله ورسوله أعلم. Tuput Allah iban sin Rasul niya in labi makaingat. Unu in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, شراركم ذو الوجهين. In tau mangi' dayn duun kaniyu, amu in duwa in pamayhuan niya. Amuna in tau magpipitna-pitna, manga kataw-taymanghuran. Biyadiin hantang niya, يأتي الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. Madtu siya pa hambuuk tumpukan yaun, sakaula-ula gapi' siya dayn didtu ha yadtu. Mangdungug-dungug siya, humadir siya, lumamud, mangjaga-jaga, pag-ubus dahun niya in kabtangan yadtu, pa hambuuk tumpukan na isab, pa manga manusiya' kaibanan. Nagdara na isab sin pamayhuan niya dugaing. Duwa bayhu', manga kataw-taymanghuran. Madtu siya sakaula-ula gapi'. Manuk-manukun niya yadtu biya' yan. Magdara siya bichara, mangdungug-dungug siya, mangjaga-jaga, pag-ubus bang awn na karungugan niya, madtu na isab siya pa hambuuk manga tumpukan sin manusiya', hibichara niya in kabtangan yadtu. Hikuwan laung niya, hindakuwan yadtu laung niya, nagbayta', biya' ini kaw, biya' ini kaw, biya' ini kaw. Amu in على جهة الإفساد. Amu in hikasung sin paglingug, sin pagbanta, maabut magbunu'. Kita' taniyu na in kissa yadtu, manga kataw-taymanghuran. Hangkan na in ini ngiyanan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam duwa bayhu'. Amu in sangi'-ngi', laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuna in tau magpipitna-pitna, manga kataw-taymanghuran. Biya' yadtu in kangian niya. Sabab mayta' yadtu, sabab mahinang na siya saytan manusiya' in kamattanan niya. Mahinang na siya tindug bataan sin saytan. Sabab karna' in saytan, in maksud niya, manga kataw-taymanghuran, in kabayaan sin saytan, biyayta' sin Allahu Ta'ala, إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء. Parman sin Allahu Ta'ala, bunnal tuud in saytan, Iblis, in kabayaan niya, amu in paawnun ha antara' niyu in pagbanta, in pagdugal-diyugali ha antara' niyu manga bangsa Muslimin. Na in tau magpipitna-pitna, in maksud niya biya' ini. Papagbantahun, bulakun niya in pagkasi-lasa. Hangkan na, laung ta kaina yadtu laung sin manga ulama, in tau magpipitna-pitna, labi pa mangi' dayn tau magsisihir-sihir. In tau magsisihir-sihir, maabut biyulanan, sampay tiyahunan, magbassa-bassa tawal-tawal, ha supaya mabulak in pagkasi-lasa. sin naglalasa, biya' na sin magtiyaun. Ampa in tau magpipitna-pitna, sasaat da, sabab sin lummi' sin dila' niya, mabulak niya yadtu, magbugit in tau naglalasa. La ilaha illallah. Ini iban lummi' sin tau magpipitna-pitna.